Aleksandr Puşkin, peetçi, yazıcı, yazdı. Пустое «вы» сердечным «ты» она обмолвясь заменила и все сердечные мечты в душе влюблённой пробудила. O söleer, ani siz lafı boş, ama sän lafın o derin. Zerä hem yakın insannara yaşamamızda biz söleeriz sän. Eşimä, uşaklarıma, anama, bobama sän söleerim. Allaha da söleeriz sän. O üüsek, o büük, ama o pek yakın bizä dä. Biz ona söleeriz sän. Alemä ya da patronumuza ya da bir başka insana biz söleeriz siz, zerä o yakın bizä pek diil. Hem yakın can, o sän. Allah sana deyni. Siz mi, osa sän mi? Sän nicä ona söleersin?